Эй, харам итмә, унбай. Ҡалай көслө, Азамат, бутҡаны күп ашайһың. Бутҡаны бәпестәр ашай. Мин ит ашайым. Йә, телгә һалышмағыҙ, егеттәр. Кем көслө, шул еңеүсе. Күреп торам, егеттәр, икегеҙ ҙә көслө. Бер-берегеҙгә бирешмәнегеҙ. Шулай итеп, кем еңде инде? Азамат еңде. Юҡ, дуҫлыҡ еңде. Афарин, афарин. Дуҫлыҡ булған ерҙә татыулыҡ та бар. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Мөғжизәле хәрефтәр илендә сәләмләйбеҙ һеҙҙе. Һаумыһығыҙ. Мин Өнбай булам. Мин Азамат батыр. Мин Мәликә, үҙем матур, үҙем иркә. Ә мине Гөлназ апай тиҙәр. Дуҫтар, Әйүйә ҡаласығына. Рәхим итегеҙ! Дуҫтарым, башҡорт әлифбаһы китабы буйынса сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Был әлифба ябай түгел, һәр хәрефтең үҙ тарихы бар. Ошо хәрефтәр аша Башҡортостаныбыҙҙың мәҙәниәте, аҫыл шәхестәре, данлы үткәне тураһында һөйләргә теләнек. Әйүйә ҡаласығының һәр тапшырыуы башҡорт әлифбаһы китабының бер хәрефенә арналасаҡ. Шулай итеп, сәйәхәтебеҙҙе башланыҡмы? Башланыҡ! П. Алпамыша. Көслө. Кем ул Алпамыша? Акияр батырымы? Баһадир кәүҙәле, батыр йөрәкле ир егеттәрҙе шулай тип атайҙар. Алпамыша менән Барсын һылыу эпосы, Алпамыша, Алып батыр әкиәттәре тап шундай бәһлеүәндәр хаҡында. Алпамыша кеүек батырҙар әкиәттә генә түгел, беҙҙең заманда ла бар. Башҡорт баһадиры Эльбрус Ниғмәтуллин донъяның иң көслө кешеһе исемен йөрөтә. Уның күрһәткән рекордтары Гиннес рекордтар китабына индерелгән. Башҡорт батырының ҡулында тимер таба ла ҡағыҙ кеүек бөгөлә. Һәр береһе 380 килограммлыҡ ауыр бүрәнәләрҙе, хатта вертолетты ла еңел генә итеп күтәрә. Дуҫтар, Әйүйә ҡаласығының Алпамыша урамына рәхим итегеҙ. Алпамыша супергерой булған. Башҡорт халыҡ әкиәттәрендә батырҙар, һеҙҙеңсә әйтһәк, супергеройҙар бик күп. Мәҫәлән, Йүгерек батыр, Кулюртлар батыр, Йыртыңлар батыр, Уғаттар батыр, Тау батыр, Ҡамыр батыр. Уларҙың һәр береһенең үҙенә генә хас көсө, тылсымы бар. Суперхәләттәре лә булғанмы? Әлбиттә, бына мин Йыртыңлар батырға оҡшағанмын. Уның кеүек ер аҫтында йылан көйшәгәнен ишетә алам. Ысын әйтәм, бына шулай. Мин Уғаттар батырға оҡшағанмын. Атҡан уғым сәпкә тейә. Ә мин Йүгерек батырға оҡшағанмын, шәп йүгерәм, гел беренсе киләм. Бына бит һеҙҙең дә супер һәләттәрегеҙ бар. Алпамыша кеүек ҡыйыу батырҙар яҡшы менән яманды, изгелек менән яуызлыҡты айырырға, ғәҙеллек өсөн көрәшергә, бер нәмәнән дә ҡурҡмаҫҡа өйрәтә. Ә хәҙер, дуҫтарым, тылсымлы ағасҡа күҙ һалығыҙ әле, унда төрлө һүҙҙәр эленгән. Һеҙгә Алпамышаға ҡағылышлы һүҙҙәрҙе табырға кәрәк. Өнбай, Азамат, Мәликә, бына һеҙгә йәшел һәм ҡыҙыл түңәрәктәр. Әгәр ҙә Алпамышаға ҡағылған һүҙ булһа, йәшел түңәрәкте, ҡағылмай икән, ҡыҙыл түңәрәкте күтәрәһегеҙ. Ә мин һеҙгә хәҙер һүҙҙәрҙе уҡыйым. Әҙерһегеҙме? Эйе, әҙербеҙ. Улайһа, тыңлағыҙ. Ағас. Мәликә. Дәү. Дөрөҫ. Баһадир. Баһадир. Ҡағылмай Алпамышаға. Йәшел, йәшел, эйе. Дөрөҫ. Тау. Мәликә, дөрөҫ. Тау Алпамышаға ҡағыламы? Юҡ. Тимәк, ҡыҙылды күтәрәбеҙ. Ҡурҡаҡ. Так, юҡ. Дөрөҫ. Бәһлеүән. Бәһлеүән, эйе. Көслө. Дөрөҫ, Мәликә. Азамат, дөрөҫ. Өнбай, афарин. Тәпәш. Тәпәш. Юҡ. Дөрөҫ, афариндар. Азамат, түңәрәктәрҙе йыйып бир миңә, йәме? Ә Алпамыша һүҙе ниндәй осраҡта бәләкәй хәрефтән яҙыла әле? Мин беләм, мин беләм. Әгәр ҙә гигант, йәғни бәһлеүән кешеләр тураһында әйткәндә бәләкәй хәреф менән яҙыла. Дуҫтарым, ә хәҙер һүҙҙәр эсендә һүҙҙәр тигән уйынды уйнап алайыҡ. Алпамыша. Ошо һүҙҙең эсенә ниндәй һүҙҙәр йәшенде икән? Кемегеҙ күп һүҙ таба, шул иң аҡыллыһы була. Так. Ой, ыры ҡаланғас, йә үҙең башла. Так, башлайым. Алып. Шым. Алма. Дөрөҫ. Ал, аш. Көтөп тор, Гөлназ апай, әйтеп бөтөрмә һүҙҙәрҙе. Тағы ла мал һәм паша. Паша нимәне аңлата? Паша юғары хәрби титул, билдәле дәүләт эшмәкәре, Көнсығыш илдәрендә тәүге совет илсеһе Кәрим Хәкимовты ғәрәптәр ололап Ҡыҙыл Паша тип йөрөтәләр. Ә хәҙер һеҙгә шундай эш. Эш. Ал тигән һүҙҙең алдына бер хәреф өҫтәп һәм аш тигән һүҙҙең аҙағындағы хәрефте үҙгәртеп, яңы һүҙҙәр яҙырға. Әллә ниндәй буталсыҡ эштәр ҡушан Гөлназ апай, башты эшләтке килмәй, ялҡау килә бит бөтөнләй. Киреһенсә, башты шәп эшләтә ул ошондай уйын күнегеүҙәр. Мәликә, Аҡбурҙал да Ынбайға ярҙам итегеҙ, әме, Азамат? Әйҙәгеҙ бергәләп эшләгеҙ әле. О, рәхмәт. Так, так, ал, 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 так, ал, так, бал, опа, бал, мал, evet, мал, так, хал, нисек? Аҡ. Аҡ, әйе, дөрөҫ. Аҡ. Ай, ысынлап та, ай. Булды шикелле, Гөлназ апай, әйе. Афариндар. Азамат, Мәликә, әйҙәгеҙ ошо һүҙҙәрҙе бергәләп ҡабатлайыҡ. Ал. Бал. Бал. Мал. Һал. Һал. Тал. Аш. Аш. Ат. Ат. Ас. Ас. Ал. Ал. Аҡ. Аҡ. Ай. Ай. Ҡыҫҡа ҡына һүҙҙәр. Хәтәр лексикала. Эйе, шулай шул. П хәрефе турникка оҡшаған. Артһыҙ ултырғысҡа ла оҡшаған. П, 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 П. П хәрефен әйткәндә ирендәр бер-беренә тейеп шартлап асылып тора. П ул тартынҡы өн. Тап шулай. Арып та киткәнһегеҙҙер. Тиҙәткес әйтеп алайыҡ. Тыңлағыҙ. Ҡапҡан таптым, ҡапҡанға ҡаптым. Ҡапҡан таптым, ҡапҡанға ҡаптым. Афарин, тағы ла шәберәк әйтәбеҙ. Ҡапҡан таптым, ҡапҡанға ҡаптым. Ху-ху, ҡапҡан ҡаптым, ҡапҡанға ҡаптым тигәндә дүрт П өнө ишетелә. Ә хәҙер һеҙгә шундай эш. Өнбай менән Азаматҡа кем нимә, Мәликәгә ни эшләп һорауҙарына яуап биргән, П өнө ишетелгән икешәр һүҙ табырға кәрәк. Йә, кемегеҙ беренсе? Үҙем үҙекәй, мин беренсе. Әйҙә. Ни эшләй? Ой, ой, юҡ, юҡ, юҡ. Кем? Алпамыша. Кем? Талип. Нимә? Туп. Нимә? Помидор. Әйе. Ни эшләп? Аптырап, ни эшләп? Пырылдап. Ҡалай йәтеш һүҙ. Пырылдап оса турғайҙар, пырхылдап көлә ҡыҙҙар. Ә хәҙер һеҙгә ошо һүҙҙәрҙән береһен һайлап алырға кәрәк. Ниндәй һүҙҙе һайлайбыҙ? Туп. Азамат, тупмы? Туп. Бик матур һүҙ, килештек. Уйында хикмәт тиҙәр. Хәҙер һеҙгә туп һүҙенә бәйле хәл-ваҡиғаны уйнап күрһәтергә кәрәк. Бына һеҙгә туп. Тотонбай. Әйҙәгеҙ. Опа! Мин һеҙҙең оҫта уйнауығыҙға ғына түгел, ә нисек итеп матур һүҙҙәр менән йәтеш һөйләмдәр төҙөй белеүегеҙгә лә иғтибар итәсәкмен. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең алдығыҙҙа Эйә ҡаласығының атҡаҙанған артисы Өнбай һәм төп ролдәрҙә Мәликә, Аҡбай ролен башҡарған Азамат һәм Туп. Борон-борон заманда булмаған был хәл, ә беҙҙең ваҡытта йәшәгән ти матур ғына Йылғыр исемле бер туп. Ул үҙенә тоғро дуҫтар эҙләгән. Бер көндө урам буйлап китеп барған саҡта уның ҡаршыһына бер ҙур эт килеп сыҡты, ти. Вау, вау! Үҙгәстәп ташлайым, кит юлдан. Туп ныҡ ҡурҡып киткән, ти. Әммә ләкин шул ваҡытта уның эргәһенә Мәликә исемле бер ҡыҙ килеп сыҡҡан, ти, һәм тупты күтәреп алған. Аҡбай, теймә, туп минеке. Ҡурҡмай йүгер. Аҡбай ҙа яҡшы. Вау, вау! Мин шаярттым. Ҡурҡма. Туп ныҡ шатланып киткән, ти, һәм шатлығынан көлөп ебәргән. Сөнки ул үҙенә тоғро дуҫ тапҡан. Аҡбай, әйҙә бергә уйнайыҡ. Тот тупты. Хоп. Нисек килеп сыҡты, Гөлназ апай? Афарин, бик матур заманса әкиәт килеп сыҡты. Күңелле итеп уйнанығыҙ. Һәр саҡ шулай янығыҙҙа ышаныслы дуҫтарығыҙ булһын. Ә хәҙер әйҙәгеҙ ултырығыҙ инде, ҡыҙҙар, малайҙар. Мәликә менән Өнбай, Азамат ниндәй һүҙ бәйләнештәр, һөйләмдәр ҡулланды, бергәләп ҡабатлайыҡ әле. Борон-борон заманда. Борон-борон заманда. Йылғыр үҙенә дуҫ эҙләгән. Йылғыр үҙенә дуҫ эҙләгән. Ҡаршыһына эт килеп сыҡты. Ҡаршыһына эт килеп сыҡты. Кит юлдан. Кит юлдан. Ҡурҡма, йылғыр. Ҡурҡма, йылғыр. Ҡурҡма, йылғыр. Аҡбай ҙа яҡшы эт. Аҡбай ҙа яҡшы эт. Туп үҙенә ышаныслы дуҫтар тапты. Туп үҙенә ышаныслы дуҫтар тапты. Туптарҙың да төрлөһө була, шулай бит? Иң билдәлеләре волейбол, баскетбол, футбол туптары. Туп уйнау баланың сослоғон арттыра, етеҙ хәрәкәттәр яһарға өйрәтә. Шулай итеп, дуҫтарым, бөгөнгө сәйәхәтебеҙҙә башҡорт әлифбаһы китабының ниндәй хәрефенә туҡталдыҡ әле? П хәрефенә. П Алпамыша. Көслө. Баһадир кәүҙәле, батыр йөрәкле кешеләрҙе алпамыша тип йөрөтәләр. Шулай уҡ халҡыбыҙ алпамышаға арнап әкиәттәр ижад иткән. Алпамыша менән Барсын һылыу эпосы ла бар. Был эпос башҡорт фольклорының ҡомартҡыһы. 30-ға яҡын варианты ғилми архивта һаҡлана. Алпамыша супергерой булған. Уны бер кем дә әле еңә алмаған. Ул хатта ағастарҙы тамыры менән йолҡоп алған һәм тауҙарҙы аша атлап сыҡҡан. Иҫкә төшөрәйек әле, алпамыша тигәндә ишетелгән П өнө тартынҡымы, әллә һуҙынҡымы? Һуҙынҡы. Юҡ, тартынҡы өн. Тартып әйтәбеҙ. Эйе. Бына ошолай. П. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем. Хушығыҙ! Thank you.